Apa bae? Bangun yuk, Bang, main, Bang. Oh, main sono dewek ah. Yuk. Di sini mah yuk, sana yuk, main yuk. Yuk, Ya, oh, ganggu, Pak. Bang. Udah sono main dewek kita. Ah, ganggu. Ya enggak enak dek mah yuk. Bodoh ah. Yuk main yuk. Ya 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 ya. Heran banget ya punya baba kagak boleh ngeliat anaknya rapi pisan. Ada apa yang disuruh-suruh? Orang suruh ngangkutin genteng, ntar disuruh nyapu. Untung teh mah kagak suruh gue jilatin. Heran banget. Kau yang baik, anaknya mau pergi juga. Sebel banget. Ya emak, orang balik-balik akhirnya. Punya baba, ada gesrek. Butuh baca ah. Rumah digedein baik, latar nggak bener. Ntar juga kalau punya laki ada yang jual nih. Nyapain-nyapain baik. Duit ya emang gak pernah dibagi. Baba sama anak mah pelit, giliran sama cewek kek. Dikasih baik minta berapa kek, heran banget. Bapak duitnya ke ujung. Udah ah, lupain sama baba. Capek banget. Ba, bagi duit. Duit dari mana sih duit mulu lu? Tadi udah capek banget dari tadi udah nyapu, Rumah- udah rumah ngepel, dewek. cuci piring, ngangkutin genteng. Ah, dari kecil lu ngurusin. Udah gede Ada ati bang pelit suruh. bang sama anak mah. Tuh, Bang, Apa jadi suruh. hitungan amat sama anak? Suruh dandan genteng minjain doang enggak kudu hitungan lu. Ah, masih kagak capek udah sekarang bagi duit sini buruan. Bener sama anak gara-gara sama wadon be. Ntar duit berapa tau gak dikasih. Heh, lu Heran bocah-bocah lu tahu urusan orang tua. Kalau emang lu kagak banget. sudi, Emang bapak emang kagak sayang sama anak. kalau emang kagak sudi lu Hitung-hitungan ikutin mah lu. banget sama anak. Heh, kemana lu? Lu ikutin gua nih, emak moyang lu. Lah, lu ngapa? Bapak pelit banget tuh. Tadi udah nyapu, udah ngangkutin genteng, minta duit gak dibagi. Ya, kok jadi banget banget. Mana ndek ah? Gua yang ngajar. Ntar bagian gua yang beri. Jangan, Bang, kan cuma dek kita dia, Bang. Bagian tuman sama anak Enggak boleh, jangan, jangan, jangan. sama anak pelit banget Nggak boleh, sama nggak boleh. wadon we. Cuma dek kita, jangan. Biasaan. Ayo, di mana bapak lu? Emang sabar. Bagian Ini dek kita, tuman. Bang. Ayo, gua yang ngajar. Di mana bapak lu? Lu mah ikutin gua yang beri. Ya. Mana bapak lu? Ya. Ya, gua yang ngantem. Lu pegangin, ntar gua yang ngantem. Tenang. Hah, tua-tua lu ya. Mengapa lu mau ngikutin urusan dek? Hah, mengapa lu? Sama anak lu nyusahin anak ini. Apa? Iya, lu. Kamu, hah? Kamu. Pegangin. Pegangin. Ntar dulu. Keluarin. Ya, ayo bocah. Nih, pulang nih. Nih, pegangin kenceng. Lu hajar tuh. Ampun deh, ampun deh. Aman, aman deh. Ngapa? Iya, oh. Udah, Wer, udah, Wer. Tuh, anak udah ngasih air, Wer. Aus gue capek. Udah, biarin. Ini apa emang mula-mulanya? Lah emangnya. Ya. Tawa monyong. Dah, ah, minta upain ah sama Jadi ngerek-ngerek dulu. Jangan langsung jalan. Lah, mau ngapa lo? Ngomong apa ya? Di urusan gue. Hah? Udah, turun. Turun. Ya, ayo turun. Lu dari belakang pegangin. Gue dari depan. Ya. Sama anak ya. Dia sama wadon be. Lu.